Seki nou, nouvo lekip, Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation, nou pe rod fer kiksoz nouvo. Ki nou pe rod fer? Nou pa pe dir pa fer lamizik, se enn request on behalf of Sanatan. Ki nou pe anvi fer? Nou pe anvi dir, kone Lord Shiva, touletan, li ti dan meditasion. Li kontan trankil, li kontan meditasion. Se sa ki nou pe rod fer. Li pa bizin fer tapaz, tap dhol, tap bann zafer gro gro lamizik pou fer tapaz, pou rant Ganga Talao. Nou, nou pe fer enn demann avek nou bann devo, kan zot pe vini pandan sa 5, 6 zour la, kan nou ariv Petrin, nou aret fer tap sa dhol la, trankil avek meditasion, avek enn mantra, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Nou kontigne dir sa mantra la, nou rant dan Ganga Talao, e kan nou fer sa, sa mo sir pou amenn enn vibrasion vreman extraordiner. Se sa demann la ki nou pe fer. Nou sey fer li ansam pou lapremier fwa. Zot mem zot pou trouve ki sanzman Lord Shiva pou donn, pou amene dan Lil Moris, dan sa landrwa la, sa latmosfer la mem pou sanze. E depi Bois Chéri, kouma dir, 1 kilomet distans, nou arete le de kote, kan nou pe rant dan Ganga Talao, nou vini avek enn lapriyer, avek enn meditasion, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, nou ale. Nou sey amenn sa sanzman la e nou pou trouve ki rezilta nou pe gagne. Vreman, nou pou propaz sa vibrasion la e pou amenn enn sanzman dan sa lanvironnman kot nou pe ete la.